beng, khut beng. Jesu min tawh sam pah hang. Beng lai, beng lai, beng ziazia. Lungdam ei le, na khut beng tawh na khawl uh le. Ki-apna nei ni. Vangliatna, itna, minthanna tawh kidim a siangtho nungta kong biak uh Pa Pasian, tuni-in na thu nungta kammalte kikum khawm ni ka hih manun, na tate laizangah nangman na hong sem inla, na kammal tungtawn nangman hopih ngiat ta in. Lungdamnate ko-in nangma khut kong mun sungah kong ki-ap uh hi, vanglian Pa Pasian. Amen. Vekpi-in a thukik ni. Khai le, tuni group sungah ka lai-at i mu hia? I thulu ding bang ai ta? I thulupi dingin ah Jesu hangin ngah kik khin. Ci khawm ziahziah nei leh, Jesu hangin ngah kik khin. Topa kammal mun khat sim nang nei ning. Mangmuhna a lian 22 a neu 2. Khuapi sung lampi laizangah a luang hi. Tua gun pangah, tua gun pang tuakah nuntakna singkung po a, khasimin gah ahih manin kum khat sungin 12 vei a gah hi. A tehno zong natna dam nading zatui-in kizang hi. Nuntakna singkung po a, khasimin gah, kum khatin 12 vei gah, a tehno zong natna dam nading zatui-in kizang hi, ci. Amen. Tuni-in ah hih i thulupi nuai-ah thulu thum i kuang ding a, Pasian in hong pia thulu masa, a nihna Satan in hong guksak, a thumna ah i Topa Jesu Khrist in hong lakkiksak. Amen. Halleluiah. Tua Jesu i hong piak, hong zawhsaksa thuphate tuni-in ah lakhawm ziahziah ding hi hang. Amen. Tua thuphate tawh i lam zuan ngiat ding hi hang. Halleluiah. Khut beng na Topa pahtawi khawm ziahziah nei leh. Halleluiah. Khat veivei ciangin ah i innkuan sungah, i nuntakna sungah, khangno i hi zong i mimal nuntakna haksatna, lungkhamna khatpeuh i tuah takteh, Pasian in ah amah i muan theih nading, amah i phawk theih nadinga hong sinsak zong nei thei hi. Amen. Tua bang i tuah hun takteh lungkia thanem a, leitung nate a kingak kha lo a, Pasian maipha zong a, Pasian khephung zuan a, Topa tungah a kiko kim thei ding Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Khai leh i thulu bang ci ta? Jesu hangin ngah kik khin. Halleluiah. Lawm aw, Jesu hangin na tansa thuphate ngah kik khin ci ei cin na kiopih sin vua le. Tuni pen hih sermon pen tua a zah sagih thupha la tukum kipat a ka ngaihngaih sunga hong thuat pan maw? Hih sermon hong suak e. Tua cianga study bawlin Lai Siangtho lemin Topan thulu ding zong hong pia in ah, tuni in ah bang thupha la ding hiam cih leh, 2025 sunga i lamet thupha i ngah loh khempeuh, i san loh khempeuh, Topan 2026 sungah a lamdang taka hong musak ding, hong sangsak ding, hong ngahsak ding. Halleluiah. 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 Tua thuphate awngin khatvei khutbetna tawh kipsak ziazia lai ni. Halleluiah. Halleluiah. Na lunggulhna bangin nang le na innkuan sungah na mimal nuntakna Topan na ngah loh, na san loh 2025 na lunggulhna khempeuh 2026 sungah a thakin ah Topan hong musak, hong sangsak ngiat ta hen. Ina Lai Siangtho i simna om mah bangin ah, tua i Lai Siangtho simna i et takteh Jerusalem thak, Jesu tawh a mangkhawm dingte khuathak hi mawk ahi ve. Tua lai-ah bang po ci hiam cih leh nuntakna sing, nuntakna singkung po a gahgah kum khatin 12 vei gah hi ci. Nak nop ding hi ven mate. A tehte zong damna zatu in hoih mahmah hi ci ahi ve. Ina tuni-in ah Pasian in bang hong pia hiam cih leh i thulu masa ah Piancil sung i et takteh Adam le Eva kimu thei ahi ve maw? Tuni-in Piancil pan Mangmuhna dong en to ding hi mawk ahi ve. Ina Piancil a lian 2 a neu 9-na hong sim ning ei. A deihhuai in nek dinga a hoih singkung nam khempeuh huan laizangah nuntakna singkung le a pha le a sia theihna singkung leisung panin Topa Pasian in posak hi. Gupkhiatna thu i gen takteh bang kigen hiam cih leh nuntakna singkung sangin ah sia le pha theihna singkung pen kigen. Tua pen i zak mun mahmah hi ven maw? Ahi zongin ah tua Eden huan sungah sia le pha theihna singkung bek hi lo in ah nuntakna singkung zong na om hi. Tuni-in ah tua nuntakna singkung tua lai munah Pasian in posak. Adam le Eva pen Topa tawh, Pasian tawh kikhawl in ah nuamsa mahmah, lungkham cih bang, sinkham cih bang nei lo hi. Eden huan sungah Pasian hawh zel in ah Pasian tawh vakkhawm in ah nuamsa in ah tua bangin ah haksatna lungkhamnate om lo in ah amau pen nuam na sa mahmah uh hi. Tuni-in ah tua nuam a sakna, Pasian tawh kikholhkhop nuam a sakna Satan in a muh takteh amah zong nidangah Pasian a phat ngei Lucifer a kici. A khut lamto leh tu laitak a music tumte mi li le nga guk bang i din hangah ama pumpi tung pana music nam kua ci nam sawm val a gingkhia ci mawk ahi ve. Pasian phat. Amah zong a za lian mahmah pa hi ve. Pasian tawh kikholh nopna aman zong na ciam khin ahih cianga hih Adam le Eva pen Pasian tawh kikholhna nuamsa mahmah bangmah phawk lo, hih pen bangci suksiat ding ka hiam, bangci siatsak ding ka hiam ci-in ah Satan in hong gel ta, hong ngaihsun ta hi. Tua mah Satan bang guksak nuam hiam cih leh Pasian tawh kikholh nuam a sakna uh, dahna, kahna, lungkhamna, sinkhamna, natna, gilkialna, gimna, lunghihmawhna, sihna cihte a om lohna, Pasian tawh kikholh khop nuam a sak mahmahna uh pen Satan hong pai in ah hong guksak hi. Tua mah ni leh Pasian in a piak thupha mete bang pia hiam cih leh lungnopna, suahtakna, tawldamna Pasian pia ngiat ahi ve. Lungkhamna cihte om lo. Tua pen Satan in hong haza in ah i thulu nihna Satan a gu dinga hong pai ta mete Eden huan sungah. Piancil a lian 3 a neu 5na i etsuk takteh bang hang hiam cih leh tua singgah a nek ciangun, na nek ciangun na mit uh hong vak dinga a pha le a sia thei-in Pasian tawh na kibat ding lamtak uh Pasian in thei hi a ci hi. Hih Lucifer zong pen ka guk tawh a kia hi in ah vantungah ka kahto dinga ka kumpi tokhom ka phut ding hi, Pasian bangin ka kibawl dinga ci. Pasian demnopna ka lungsim tawh, Pasian batnopna lungsim tawh amah pen leitungah Pasian hong hawlkhia hi mawk ahi ve. Hih lai munah Lai Siangtho i et takteh Satan in ama ngian mah tawh Eva numeinu na khem mawk ahi ve. Pasian tawh na kibang ding uh hi. Tua singgah duh man hi masa lo. Bang sun nuam hiam cih, kua sun nuam hiam cih leh Pasian sun nuam, Pasian tawh kibang nuam. Tua hi ciah tua singgah ne kha hi mawk ahi ve. In ah Pasian tawh na kibang ding uh hi, na mitte hong vak ding hi a cih takteh tua Satan khemna sungah, Pasian tawh kibatnopna sungah a lungsim uh hong lut in ah tua singgah hong ne kha hi. Tua ahih manin ah Satan in ah tua lai munah bang guksak hiam cih leh Satan in ah Pasian tawh i kilawmtatna hong guksak, Pasian sungah nop i sakna, Pasian hong piak thupha lungnopna ahi zongin ah, amah tawh nopsakna ahi zongin ah, lungkham lohna, sinkham lohna, natna satna cihte a om lohna, gim lohna, dahna kahna cihte a om lohna, tuate khempeuh Satan in gu. Hong guksak tak ciangin ah bang hong piang hiam cih leh mihingte sungah tua singgah hong nek pek un ah a mitte hong vak takpi in ah bangmah a phawk lo, Topa ukna sungah nuam a sa mahmah kim lai pen bang kiphawk masa leh a ki-et uh takteh puansilh lo ahi lam uh hong kiphawk, hong maizum thei ta uh. Pasian tawh kikhawl nuam a sak mahmah lai uh hi leh tuate phawk kha lo, amah pen nuamsa lua. Ahi zongin ah tua sia le pha theihna singgah hong nek uh tak ciangin ah tua a nopsakna khempeuh hong bei in ah bang hong lut hiam cih leh Satan i neih lungsim teng, linna, launa, lunghihmawhna, sinkhamnate hong lut ta hi. Satan in hong hazat mahmah pen tun ei thu-um mite zong Pasian tawh a tawntunga i nuntak theih nading, Pasian tawh a tawntunga i nopsak nading, Satan tua pen hong haza mahmah ahih manin ah ama lamah, ama kiangah tawntung sihna hell meilipi sungah i pai ding hong deih ahih manin ah nisim naisim i nuntakna, hih Pasian tanu, Pasian tapa, Pasian sungah nuam a sa hih nu hih pa, koici leng a upna guksak thei ding ka hiam, koici leng kei lamah kai thei ding ka hiam ci-in ah Satan pen mite a khem dingin ah, Pasian tanu tapate hong khem dingin ah hong vakvak hi. Tuni-in ah eite in Pasian kammal mah tawh do ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Satan in khemna tawh hong guksak. Tua pen en um kha, va zui kha, ahi ding mahmah kibang ahi ve. Ahi zongin ah tuni-in ah Satan hong guksaksa khempeuh i Topa Jesu in eite hong lohsak khin ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Piancil a lian 3:22na i et takteh, tua ciangin Topa Pasian in, en un, mipa pen eite khat tawh kibanga a pha le a sia thei hi. Amah in nuntakna singgah ne-in a hin tawntung khak loh nadingin i vaihawm ding hi, a ci hi. Hih huan laizanga singkung nih po ahi ve. A pha le sia theihna singkung, nuntakna singkung. Tua tak ciangah tua pha le sia theihna singkung hong nek khak uh takteh Pasian zing vaihawm ta. Tua huan laizang nuntakna singkung ne uh leh nungta tawntung ding cih pen Pasian in thei. Pasian thei ahih ciangah dena i Lai Siangtho simna sungah bang ci? Mipa pen eite khat tawh kibanga a pha le a sia thei hi. Amah in nuntakna ci mate, singgah ne-in a hin tawntung khak loh nadingin ci hi ve. Tua nuntakna singgah ne-in a hin tawntung khak loh nadingin i vaihawm ding hi ci ta Pasian in. Tua pen Eden huan sung panin ah Satan in hong khem takteh i tan bang hiam cih leh nuntakna singgah hi mawk hi. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Tua nuntakna singgah kine kha lo. Tua ne zaw lo in ah a gei-a sia le pha theihna singgah pen a ne khate hi ve. Tua hong nek khak uh takteh sungah mawhna hong lut. A pha le a sia thei. Nuntakna singkung ne-in i hin tawntung loh nadingin ah Pasian hong vaihawm ta. Zing vaihawm in ah tua Eden huan sung panin ah Adam le Eva pen hong hawlkhia ta. Tua lai munah vantung mite cingsan kuamah a lut theih loh nadingin ah lang nih a hiam namsau tawh cingsak hi. Tuni-ah tua Satan khemna sungah hong lut takteh bangteng hong tan hiam? Tuni-in ah Satan khemna sungah i lut takteh Pasian suah i nopsakna teng bangteng tan i hiam cih pen kingaihsun ding hiam? 2025 sungah bang ciangah Pasian tawh kizopna nuamsa, bang ciangah Pasian sungah nuamsa a, tuni 2026 sungah koici ciangin a kalsuan ding cih pen ei le ei kisittel ding hiam? Tua i tansa thuphate i ngah theih nadingin ah a neipa tawh i kizop kul hi. Halleluiah. Halleluiah. In ah i thulu thumna paisuk ni in ah i Topa Jesu Khrist in hong lakkiksak hi. Hebru a lian 9 a neu 12na i et takteh, siangtho pen munah a tawntungin a kimang dingin khatvei bek Khrist a va lut ciangin biakpiak nadingin keel sisan le bawngno sisante va keng loin ama sisan va keng a, eite adingin tawntung hotkhiatna hong ngahsak hi ci. Siangtho pen munah Thuciam Lui hun sungah Israel mite kum khat in ah khatvei mawhsut ahi ve. Tua a mawhna uh tawh kizui a siampite kiangah a neite in ah keel, bawng, vakhu cih bang va puak in ah biakpiakna huang sungah va pai. Siampite kiangah a mawhnate uh pulak. Tua tak ciangin ah tua tuu tungah, bawng tungah, vakhu tungah a khut uh nga. Tua ciang ama mawhna khempeuh tua tungah tu. Tua ciang siampite in tua tuu pen at in ah a si la in ah siangtho pen munah va pai in ah va theh Topa mai-ah. Tua ciang kum khat sung tua minu mipa pen a mawhna mai. Tua bangin amah kum sim kum sim ah Jerusalem ah pai a mawhsutna a nei uh ahi ve. Tuni kum khat in ah tua dan khatvei ta mawhsut ni ci leng i nei zo diam mete? Haksa mahmah ding ahi ve maw? Tuu khat ta bang hileh, innkuan nga phaten tuu nga hileh baihsan dih maw guai? I hih zo dia? Tuu khat zong nei zo lo viang maw tua in. Ahi zongin ah i Topa Jesu in hong it mahmah ahih manin ah tua tek kul lo in ama nuntakna tawh a tawntung a kimang dingin ah eite hotkhiatna hong pia hi. Halleluiah. Tua Topa khutbeng na pahtawi khawm ziahziah ding hiam? Tuni in ah i Topa Jesu in ah ama nuntakna mahmah hong piakhia hi. Amen. Ama nuntakna mahmah tawh hong lakkhia hi. Tua a um a sang mite sungah tua nuntak tawntungna om hi. Amen. Den in ah Eden huan sungah a kine kha lo nuntakna singgah ahi ve. Ahi zongin i Topa Jesu hangin amah a um a sang mite in tua nuntakna singgah ne kha ta ding hi mawk hi ve. I hamphat dan. Halleluiah. Halleluiah. Tua lai munah Adam le Eva in ah sia le pha theihna singkung hong ne ei. Mawhna hong omsuk ei. Ahi zongin ah i Topa Jesu Khrist hangin ah hong gupkhiatna, hong tatkhiatna a um a sang mite in ah tua Adam le Eva in a nek khak loh nuntakna singgah pen ne kha ding. I um hia? Lai Siangtho en suk ni maw? Tua ahih manin ah Satan in hong guksak sa tawntung nuntakna le nopsakna khempeuh lakik ngiat ding hi hang ei. Tua Satan hong guksakna, hong khemna sungah nungta kalsuan suan nawn lo ding. Topa sungah nungta kalsuan ngiat ding. Halleluiah. Halleluiah. In ah Mangmuhna a lian 2, 22 a neu 2 tena i simna, i Lai Siangtho simna lutsuk ni in ah, khuapi sung lampi laizangah luang a luang hi ci. Jerusalem thak a genna maw? Tua gunpang tuakah nuntakna singkung po a, kha simin gah ahih manin kum khat sungin 12 vei a gah hi. A tehte zong natna dam nadingin zatui in kizang hi ci hi. Gunpang tuakah nuntakna singkung po, kha simin gah. Tua an ne mite a cidam ding, a thahat ding hi mawk ahi ve. Tua Doctor Lian Muan Kim, Sia Lian Muan Kim i a lai-atna ka simna zong hih tawh kisai Mangmuhna sungah man lim gen mahmah, van thak le lei thak cih khawng. In ah tua a ne kha mite in ah bang ci hiam cih leh, Pasian hihna tel semsem ding. Tua leitungah Pasian hihna i tel ciang pen bangmah hi vet lo hi ci hi ve. Vantung i tun cianga Jerusalem khuathakah zong i pilna pen khang semsem ding hi ci. Tua nuntakna singgah a ne kha, a ne mite pen bil semsem ding, tei semsem ding, Pasian hihna, Pasian vangliatna, Pasian hoihna pen tel semsem ding hi ci-in ah aman hong ngatkhia hi. Tua ahih manin ah tua Jerusalem khuathak sungah a lut dingin nang le kei i kiging ta hiam? Tua nuntakna singgah a ne dingin nang le kei i kiging ta hiam? Tuni-in ah khatvei kisittel ding hi hang. In tu kha sung mahmah in ah ka lungsim sungah hong suak mahmah bang hiam cih leh, Pasian hopihna khat, hih 2026 sungah kum bei sim ci mai ni. Mimal ahi zong, innkuan, pawlpi sungah bang kipulak den hiam cih leh, den a i gen thupha, thupha cih pen kipulak den. Leitung a ding bekbek in ah kipulak den, kilunggulh den hi. Lai Siangtho i sawk ciang ahi zong, i leitung a ding i ma kihon ziahziah nading cih khawng kilunggulh mahmah hi. Ahi zong Topa Kha Siangtho in kei hopihna maw, no kong cih nai lo, bang phawksak hiam cih leh ka sungah, a masa penpen in ah ama sungah, amah tawh holim khop ding, Pasian tawh kinai ding, amah tawh kikholh khop ding pen nambat khat ah ka koih ding pen Pasian hong hopih ngiat ahi ve. Tua thuphate zong hi mah hi, leitung a ding zong hi mah hi, ahi zongin ah na tawntung a ding, kei tawh kizopna, kei tawh holim khopna, kei tawh kikholh khopna nambat khat ah na lunggulh pen, na deih masak penpen hisak in ci-in ah Topa Kha Siangtho in hong telsak hi. Tuni a i nuntakna sungah i kitangsap penpen, en pen i ngaihsut ciang leitungah nungta lai hi veng, Lai Siangtho in a cihsa mah kici zel ahi ve. Leitungah i nuntak haksatna i phutkhak kawmkawm mah in ah tawntung a ding lungngai ding hi hang. Ei thu-um mite hi leh bel leitung a ding ciang bek a lungngaite hi lo hang a, tawntung a dingah a nungtate hi zaw hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua i en mahmah, leitungah sum hau mahmahte, a duh a mal un ne a deih bangbangah a zang ziahziah, sum a lawn ziahziahte hong eng kha vet kei vo. Leitung a ding ciang bek hi. Lai Siangtho sungah sum haupa le Lazarus i theihsa mete. Amau leitung a ding ciang bek hi, entak vet lo hi. Denin ah Pa Hingpin laungsa mete. Tua mah tawntung a ding en ngaihsun zaw in ah i nuntak ding, tua tawh tha i lak ding nak takpi in ah thupi ding hi. Leitung mit bek hak in ah tuate i etkhak le bel i lungkia ding, i tha nem ding, khangnote, i lawm i gualte neih le lamteng i etkhak le bel i tha nem ding. Kei a bangci ka hiam kici ci kha ding hi teh. Jesu i neihkhak, Jesu i theihkhak, amah tawh i kikholhkhop khak, ama ta i hihkhak pen hampha kisa penpen ding hi hang. Tua kanin ah vantung leitung a lian a dang om lo hi. Amen. Pasian ta i suah theihna, Pasian ta i hih theih nadingin ah hong gupkhiatna, hong tatkhiatna kana vantung leitung a lian a thupi om lo hi ci-in ah kigen nuam hi hang. Mangmuhna 22:14na i etsuk kik ciangin ah, khuapi kulh kongpi sungah a lut theih nading le nuntakna singgah na nek theih nadingun a puan uh a siangin a sawp mite mi hampha ahi uh hi. Khuapi kulh kongpi sungah a lut theih nading le nuntakna singgah nek theih nading ci hi. Tua nuntakna singgah, tua mun i tun theih nading, nuntakna singgah i nek theih nading, Jesu umin ama thu mangin, a nungzui-in, ama deihna bangin nungta-in, siangtho takin omin, tua nuntakna singgah i nekkhak nadingin ah, Pasian hong piak nopsaknate i ngah nadingin ah, ama sungah nungta kalsuan a, Jesu Khrist gumpa tanpha sangkim dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni-ah i thu upna sungah zong khatvei kisittel ding hi hang, ei a sangsate zong kisit phatphat huai hi. In ah, Thuciam Lui hun sungah mawhsutna nei uh takte Pasian tawh amau direct a kizom thei lo. Siampite kiangah mawhsutna neih kul, tu kal sung, tua nu tua pa tawh khial ing, kitawng kha ing, kilai kha ing, mi vok kha ing, mi nak uh kha ing, mi gan uh kha ing mete. Khau khat kai kha ing, a nungah bawng in hong zui hi cih khawng ahi zong maw. Khau kaihna mawhna hiam a cih leh a nungah bawng in hong zui a cih dan a. Mawhsutna va nei. Ahi zongin ah i Topa Jesu Khrist hangin ah tua siangtho pen munah siampite zong a lut ding takte a siangtho mahmah uh kul ahi ve. Ganlong awk hi ci, keel longte maw. Tua ciangin ah a kawng a khaupi khih, khau tawh kikhih hi ci. Tua pen a pualam pan mi in len. Bang hang hiam cih leh tua siangtho pen munah a lut takte tua siampipa zong a mawh leh Pasian tua munah vat tuk lianin si hi ci. Tua hi ciangin tua siangtho pen munah siampipa si mawk leh kuaman va la thei lo ding, a lut peuhpeuh si ding hi mawk ahi ve. Tua si kha zenzen leh ci amau khau tawh a kaihkhiat ding uh, khau tawh khih hi ci. Tua a ganlongte pen bang a deihna hiam cih leh, aw, i siampipa nungta lai ei ci a kitheihna ding amah siangtho pen munah Pasian tawh holim a vak kawikawi cia a long pen ging lengleng maw. Tua zah munah Pasian pen a siangtho a lian hi mawk ahi ve. Siampipa, ei mi maimai cih thadah siampipa lut ding zong a baih mahmah lo mun. Ahi zong i Topa Jesu Khrist hangin ah tua dalna puanpi pen phel nih hong kisuah in ah siangtho pen munah eite sungtum pusuak thei ta. Amen. Siampite zat kul nawn lo in ah ei le ei, eima kuda in, aw Topa ci a khuk din suk a, na mawhna na khelhna pulak a, Topa mawh ing ei, khial ing ei, nangma kuda in mawhna sut thei ta hi teh. Amen. Na khelh khak ciang, Pasian deih lo na sep khak ciang, Na lunggim mahmah ciang ahi zongin ah na khuk zang inla Pasian tungah kiko in. Na khituite zang inla Pasian tungah kiko in. Topa tawldam nang pia ding. Amen. Kei bang ka lunggim mahmah, ka ngaihsut a tam luatteh, khuk dina Pasian tawh kizom a, ka khitui naptui mah tawh Pasian maipha ka zonteh suahtakna, zanna, damna ngah thei pan e maw? Tua ka neih theih masiah pen ka lungzing den, ka om nuam vet lo. Ahi tua sungah pen Topa in tawldam nang pia hi ve aw. Halleluiah. Tua ahih manin i Topa Jesu Khrist hangin eite siangtho pen mun a lut thei ta hi ve. I mawhna ei lei in Topa aw, mawh i ngei khial ei, hong maisak o ci thei ta. I hamphat dan. Halleluiah. Tuni-ah i thulu om mah bangin ah Pasian in hong pia hi. Satan in hong guksak hi. I Topa Jesu in hong lakkiksak hi. Amen. Tua ahih manin ah i nuntakna tun thu um mite, tuni hih lai mun ah hong paikhawm mimal kim kisittel ding hi hang. Piangthaksa vive dingin hong um mawh ing maw, a picingsate ahi zong. Ina Lai Siangtho sungah Topa in bang na ci hiam cih leh, na mo thak lai kong phawk hi. I mo thak lai Jesu in, Pasian in hong ngai mahmah ei. Na teekte hong zong ngai mahmah inteh. Mo thak lai nupite in thei ding mate. Ut bangah kita ngam lo ding, ut hun ciang tho cih hi lo ding mate. Nute thawh ma thawh kul, zing lol kul, ei lam bang hileh puan sawp ding leh puan diah, tua ciang an huan meh bawl cih dan. Numeite pen sep ding zongzong ahi ve. A mo thak lai uh maw? Tu hi thiat cih pen nuamsa lua, amau hong kisuang e. Sep ding zongzong, om ta kei le zongzong. Ahi zong innteek hong tan mahmah ciah tu phiuphiu hi na. Tua na sem ci thei e maw? Ei bel tua ci kiang mate, Malaysia bel tua kisin khol kei na. Pasalte hong mate khe zia phiu ya. Hei, ka nik ma sawp o. Ka zin ci sam kei maw? Hei ha. Ei bel a pil ngiat hi hang e, tua bang om vel lo maw? Ina Sia Kham Khual gen dan a mawte, nupite nel tha ngah peuhmah hi ven maw? Sia Kham Khual sia hi hang, kuang sawp ding, inn taih ding hong a sep theih lua hi e a cih pen nupite in tha ngah. Ei bel kikapkap e maw? Khat veiveite tua zite in pasalte hong deihsak pen amau na ngai zaw ding na, pasalte in zite i deihsak pen en ngai ding, tua zang khawm leng innkuan sungah nop ding hi na mate. I zite tua cih lo ding, tua cih lo ding, huh ding hi hang, kipasalsak gemgam lo ding cih khawng i muh pian leh pheksa i lawmpa khak ve cih dan maw? Tua ciangah numeite aw, kiphasak kei un. Innkuan lutang pate, pate zahtak ding, thu dong ngiat ding hi hang, zi khak phei ding na ngai o. A taktak a bel zite it nading, hehpih nading pen pasalte in ngai ding na, pasalte zahtak nading pen numeite in ngai ding. Aw, gentehna in ah tu zingsang zite in puan sawp ding en pen, tua i ngaihna tungtawn a pasal khat, papi khat in ah zite huh ding hi hang, tua pen innkuan sung nuam hi, amau zong a lungdam hi cih pen a zan i zan a na ngai ding. Tua ni zingsang a zi puan sawp kei ding, va pai ding in ah, koi ken huh ning ei, nang a hamping sawp o, ken a cawngkai ning ei cih khawng ahi zong mate. Tua ni pen a zi nuam mahmah ding hi mawk ahi ve. Khat vei ciang zong numeite maw, tua dan va huh kha leng lai tungah na mu hia? Kuang sawp laitak hi ci pawm phei in ah a pasal semsak cu amah tai zi o cih dan maw? Tua dan a pasalte in huh khak ci zong, aw, nang na sem o le ci taisan lo dia. Keu pasalte in ka lunggulh uh pen sem khawm ding, na ngei vo om ding cih khawng zong in kipasalsak gemgam hang maw, na uh mai-ah pen naupa kibang thei ve. Numeite bang a khauh dan maw? Tua hi ciangah in ah innkuan sung nop nading in ah Jesu Khazih ten theih nading tua dan a innkuan ah numei sep pasal sep ci lua mate, i haksatnate pen i kidon ding, tua lampial va thang ei, i thulu ah pai kik ni ei. In ah tuni in ah i nuntakna sungah piangthaksate, Pasian sungah ei a nungtasate pen Pasian hong piak, i pianthak tung, i mo thak lai in ah Pasian hong lunggulh pen mo thak a cih tak ciang a leitungah gen hi lo in ah kha ading a gen hi a, i pianthak ni a gen hi a. Tua i pianthak ni pen Jesu Khrist tawh pumkhat i suah ni ahi ve. Kei nang a ka hi hi, nang zong kei a na hi hi ci-a i kipiak ni. Hih lai-ah nupa kiten takteh, ei zong i kiten takteh, nang a hi ing, kei a hi ing, kipia tuak hi ve. Tua ni a kipan tua numei kei a hi ta, tua ni a kipan kei pen ama a hi ta. Tua mah bang i pianthak ni, Jesu Gumpa tanpah i san ni pen Topa kei nang a ka hi hi, nang zong kei a na hi hi i cih ni hi, i mo thak ni hi pah hi. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Tua i mo thak ni, i pianthak ni nuam i sa mahmah a, thunget nuam i sa mahmah a, Lai Siangtho sim nuam i sa mahmah a, biakinn pai ding i ngaklah mahmah, nuam i sa mahmah hi. Topa tawh kikholhkhop ding, holimkhop ding i ngaklah mahmah hi. Ahi zongin hun teng paito sawt toh takteh tua i lawp mahmahnate, Topa sungah nuam i sak mahmahnate, biakinn pai ding i ngaklah mahmahnate, Lai Siangtho sim ding i ngaklah mahmahnate, thunget khop ding i ngaklah mahmahnate koi-ah om ta hiam? Topa in hong kan hi. Na mo thak lai hong ci hi. Nong kipiak tung lai hong ci ta hi. Topa in hong lunggulh mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua i pianthak, tua i kipiakkhiatna, i lawp mahmahnate pen tuni-in ah Satan in sia le pha theihna singgah tawh tua Eden huan sung panin ah Adam le Evi hong kaihkhiat a guksak mah bangin ah tua i lawpnate hong guksak kha hiam? Khatvei kisittel ding hiam? Khatvei kisittel ding hiam? Tua Satan in i lawp mahmahna, i mothak lai, Topa tawh kikholhna nop i saknate hong guksak kha hi leh tuni-in ah hihte khempeuh Jesu Khrist hangin ka zo zo hi. Amen. Topa lamah kihei kik ding hiam? Topa lamah zuan kik ding hiam? Halleluiah. Topa khephung zuan kik ding hiam? Amen. Amen. Tapa taimangpa in ah a pa inn pan a pusuakin haksatna tuak pah lo hi. Neih le lam tawh nuamsa mahmah hi. A pa a nungngat ciangin vokkuang maingat a, a mai-ah haksatna a maingat hi. Pasian tawh i kigamlat, i nutsiat takteh haksatna kituak pah lo hi. Tapa taimangpa in zong haksatna tuak pah lo, a sum a neih a lam teng zang ziahziah, nuamsa lua hi zaw. A pa sung a om lai sangin ah nuamsa zaw, nei zaw kisa. Ahi zong a mai maingat pen vokkuang na hi ve. Tua vokkuang hong tun takteh kua khia hong maingat hiam cih leh a pa lam hong maingat hi. A pa hong maingatte vokkuang nungngat hi. A pa hong maingat laitakin ah bangmah nei lo hi. A puante zong kikek hi, gilkial hi, uih hi, namsia hi. Ahi zong tua haksa pipi mah in ah a pa kiang zuan in ah, lamkal ah zong gilkialna haksatna tampi tuak ding hi. Hong pai, hong pai in ah a pa kiang hong tun takteh a pa in hoihtak na dawntuah in, bawngno thaute gawh in, puante pia in, khedapte bulhsak in, zungbulh hoih pente pia hi. Pasian i nungngat takteh a nuam ding bang, neih le lam sum le pai zong kinei kha mah inteh. Ahi zongin ah i maingat bang hiam cih nak takpi in thupi hi. Tua haksatna kiang panin ah Pasian hong maingat in, hong nuam pah lo ding hi. Khawmnu zong tung tai man nak takpi in lungdam hang ei maw? Tu nang zong Pasian adinga kipiakhia ding worship a lawp mahmah hong pai na hi ve maw? Tua Pasian na maingatna haksatna in hong dawn ahi ve. Tua lai munah lungkia lua Topa mah na zot teitei ding Topa in hong deih hi. Halleluiah. Tapa taimangpa in zong tua vokkuang hong nungngat takteh haksa pipi in ah, gim pipi, tawl pipi in ah hong pai a, Pa Pasian a Pa kiang hong tun takteh nopna a ngah mah bangin ah, nang zong tua Satan in hong khemna vokkuang sung panin ah, amen, Topa khephung hong zuan in, Topa lam na mai hong ngat in. Halleluiah. Tua vokkuang nungngat ngiat in. Halleluiah. Denin ah Topa sungah nop i saknate maingat kik ding hi hang. Lai Siangtho sim nop i saknate, amah tawh kikholhkhop, amah tawh kizopna nop i saknate, thungetna nop i saknate, biakinn pai nop i saknate, Topa ading kipiakkhiatna, ama adingin ah sepnopna, bawlnopna, lungsim i neihna, nop i sakna, i lawpnate khatvei maingat kik ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua Satan hong khemna, lungkiat theihna, thanem theihna tuamtuam a hoih lo khempeuh nusia, tuate nungngat a Topa maingat ngiat ding hi hang. Tua na maingat nak le na maingat tungin ah kim le paam panin ah a tuamtuam na puk theihna, hoih theihna dingin ah thanem nading tampi phukha thei ding hi teh. Lungkia loin pai teitei in, a hun a tun ciangin ah Topa in ah tapa taimangpa a kingot mah bangin ah a thupha tawh hong muak ding hi. Topa in hong ngak gige hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah i kigenna om mah bangin ah khatvei kisittel in mite, i thulu tawh kizui in ah Pasian in hong pia, aw, kei bang hong pia hiam? Nang le nang na kisittel inla, inn ah ahi zong, na nasepna ahi zong, aw, tua Topa sungah nop ka sakna, a beisa un ah ka pianthak tungin ahi zongin ah nidang lai nop ka saknate tun koi ah tung ta hiam? Satan hong guksak hi mawk hi. Aw, hihte khempeuh Jesu Khrist hangin ken zo khin ta hi. Jesu in hong lakkiksak khin ta hi. Kei hihte tungah a kinga ding hi nawn keng ei ci-in ah Topa mitsuan in ah Topa lamah kihei ding hi hang. Amen. Hih lai-ah makaite mitsuan kei ni. I upate mitsuan kei ni. Nupi makaite, khangno makaite mitsuan kei ni. Topa mitsuan ni. Mite mit i suan le ei tawh kibang mah ahih manin ah thanem nading tampi om. Kei mahmah zong nong mitsuan uh le kuamah nong zui zo lo ding. Note sangin ah a hai zaw pa hi. Tua manin Topa mitsuan in ah pai ni. Halleluiah. Na nasepna zong Topa na mitsuan in. Malaysia leitangah UN mah i cih kawmin, i maban mah i cih kawmin Topa mitsuan ni. Amah mangngilh kei ni, nambat khatah koih den ni. Tua dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tua manin tu kum sungin ah a zah sagih thupha, Topa kiang pan hong pai thupha, Jesu Khrist hong piak thuphate lakhawm ziahziah ding hi hang. Lawp mahmah na, Topa vekpi in ah dingto ni ei.